35 chapter surgery, abdominal wall, omentum, mesentery and the retroperitoneum. सगळ्यात पहिले आपण पाहणार आहे आज दॅट्स द abdominal wall. General consideration. Incision and the closure of the abdominal wall is among the most common surgical procedure performed. Knowledge of its layered anatomy is critical in the management of the surgical patients. Cranially defined by the costal margin, xiphoid process and caudal ending over the pubic bones of the pelvis and abdominal wall provide a support and protection to the peritoneal and retroperitoneal organs. म्हणजे ह्यांनी काय सांगितलं आहे तर क्रॅनियली म्हणजेच वरच्या साईडला कोस्टल मार्जिन प्लस जिफॉइड प्रोसेस आहे. क्वाडली म्हणजे खालच्या साईडला एंडिंगला प्युबिक बोन आणि पेल्विस आहे. आणि ॲब्डॉमिनल वॉल ही सपोर्ट करते किंवा प्रोटेक्शन देते त्याच्या आतमध्ये, म्हणजेच आतमध्ये ॲब्डॉमिनमध्ये जे पण काय पेरिटोनियल आणि रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन्स आहेत त्यासाठी आपल्याला त्याची ॲनाटॉमी खूप इम्पॉर्टंट आहे. तर आपण आता इथे बघू शकतो, हे आहे कोस्टल मार्जिन, हे आहे झिफॉइड प्रोसेस, इथे आहे हे पेल्विस, प्युबिक सिम्फायसिस आणि ही सगळी जी आहे ती आहे ॲब्डॉमिनल वॉल आणि ती प्रोटेक्ट करते तिच्या खाली असणाऱ्या सगळ्या ऑर्गन्सला. तर हे झालं आपल्या ॲब्डॉमनचं ॲनाटॉमी. ठीक आहे, तर आपण पुढे बघू. सर्जिकल ॲनाटॉमी. Embryologically, the abdominal wall is derived from the mesoderm. So that's the important point की abdominal wall ही कशी डिराईव्ह आहे तर mesoderm. Envelops the future abdominal content as bilateral migrating layers originating from the paravertebral area. पॅरावर्टिब्रल म्हणजेच काय तर वर्टिब्राच्या जवळचा, त्याच्या शेजारचा, तिथून हे लेयर्स मायग्रेट केले जातात आणि त्यामुळे ते ॲब्डॉमिनल कंटेंट फ्युचर तयार होतं. द लिडिंग बार्स ऑफ दीज शीट्स फ्यूज इन अ मिड लाईन. आपल्याला माहिती आहे मिड लाईनला हे सगळे पाठीमागून येऊन, म्हणजे स्पाईनकडून पाठीमागच्या वर्टिब्राकडून येऊन हे पुढे राऊंड करतात आणि पुढे येऊन ते मिड लाईनला म्हणजेच लिनिया अल्बा तयार करतात. त्याला पण हे बार्ससारखे दिसतात लिनिया अल्बा. हे कधी होतं तर 7 वीक ऑफ जस्टेशन अँड रीच द अम्बिलिकस ॲट द 8 वीक्स. आता एकदा स्ट्रक्चर बघून घेऊया म्हणजे ते आपल्याला कन्फर्म होईल की नक्की नाही हे काय आहे. तर त्यांनी काय सांगितलं की हा मधला जो असतो हा असतो लिनिया अल्बा. ठीक आहे, हा लिनिया अल्बा. हे पाठीमागून आलेत म्हणजे हे इकडून असे इथपर्यंत येतात आणि ते अम्बिलिकसपर्यंत येतात. हे आधीचं जे आहे ते आहे लिनिया अल्बा आणि हे आहे अम्बिलिकस. तर आपण काय पाहिलं 7 वीक्समध्ये ते कुठे येतात लिनिया अल्बापर्यंत आणि 8 वीकमध्ये ते कुठे जातात अम्बिलिकसमध्ये आणि मग आपली कंप्लीट ॲब्डॉमिनल वॉल ही कंप्लीट होते. ठीक आहे, ॲब्डॉमिनल वॉल कन्सिस्ट 9 डिस्टन्स लेअर. किती लेयर्स आहेत आपल्या ॲब्डॉमिनल वॉलमध्ये हे इम्पॉर्टंट आहे तर ते आहेत 9 लेयर्स. स्किन, सबक्युटेनियस टिश्यू, सुपरफेशियल फेशिया, एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल, इंटर्नल ऑब्लिक मसल, ट्रान्सवर्स ॲब्डॉमिनस मसल आणि ट्रान्सवर्स वर्सालिस फेशिया, प्रीपेरिटोनियल ॲडिपोस टिश्यू, पेरिटोनियम. किती लेयर्स झाले हे सगळे? स्किन 1, सबक्युटेनियस टिश्यू 2, सुपरफेशियल फेशिया 3, एक्सटर्नल ऑब्लिक 4, इंटर्नल ऑब्लिक 5, ट्रान्सवर्स ॲब्डॉमिनस मसल 6, ट्रान्सवर्स वर्सालिस फेशिया 7, पेरिटोनियल ॲडिपोस टिश्यू 8 आणि पेरिटोनियम 9. हे ॲब्डॉमिनल वॉलमधले हे 9 लेयर्स आहेत, ते सिक्वेन्स आहे त्यांचा. ठीक आहे, द सबक्युटेनियस टिश्यू म्हणजे स्किनच्या खालचा इज कंपोज ऑफ द सुपरफेशियल ॲडिपोस टिश्यू दॅट इज अ कंटिच्युअस ऑफ अ कॅम्पर्स फेशिया. आपण सबक्युटेनियसचे 2 बघणार आहे, एक असतो सुपरफेशियल, दुसरा असतो डीप. जो सुपरफेशियल असतो त्याला म्हणतो आपण कॅम्पर्स फेशिया, जो असतो डीप त्याला म्हणतो आपण स्कार्फा फेशिया. डीप असतो त्याला काय बोलला आपण
डीप असतो त्याला आपण बोललो स्कार्फ ऑफ फेशिया कन्सिस्ट ऑफ द फायब्रस मॅट्रिक्स ऑफ द टिश्यू दॅट फ्यूज विथ अँटेरियर लेअर ऑफ द फेशिया ऑफ द प्लँक्स अँड द बॅक. पुढे आणि मागे जोडण्यासाठी हे खूप इम्पॉर्टंट आहे. सो सुपरफेशियल एक ॲडिपोस टिश्यू आहे, त्याचा लेअर ॲडिपोस टिश्यूचा लेअर दॅट इज द कॅम्पर्स फेशिया. डीप आहे तो स्कार्प आहे आणि तो कसा आहे तर फायब्रस मॅट्रिक्सचा लेअर आहे. आता आपण पुढे जाऊया. The muscle of the abdominal wall consists of the rectus abdominis medially and external oblique, internal oblique, transverse abdominis are the laterally. हा मेडियली असतो, आपण ज्याला सिक्स पॅक बोलतो तेच असतात ते रेक्टस ॲब्डॉमिनस, आणि त्याच्या कडेला लॅटरली जे असतात ते असतात एक्सटर्नल ऑब्लिक, इंटरनल ऑब्लिक अँड ट्रान्सवर्स ॲब्डॉमिनस. द रेक्टस abdominis is a pair longitudinal muscle. कशी ही rectus abdominis pair longitudinal muscle spanning the length of the abdomen divided by the linea alba. Both rectus muscles originate at the pubic symphysis and the crest and incest to the xiphoid process. The 5th and 6th rib and the 7th costal cartilage. म्हणजे आपल्याला कळलं की आपली रेक्टस मसल ही कुठून कुठे जाते. तर आता आपण तिला बघूया. ठीक आहे, ही जी आहे रेक्टस ॲब्डॉमिनस मसल ही कुठून आली बघा, इथून आली, खालून आली आणि ही वर गेली. पण ही इकडे पण सेमच आहे, फक्त ही डिफरन्शिएट कशाने झाली तर लिनिया अल्बाने त्या दोन्ही मसल्स डिफरन्शिएट झाल्यात. पण ह्या खालून येऊन ह्या वर जातात, हे इम्पॉर्टंट आहे. आणि त्या दोन या मसल्सच्याच मध्ये ते बघणं पण आपल्याला गरजेचं आहे की आपल्याला हे सिक्स पॅक का दिसतात. हे सिक्स पॅक्स का दिसतात, कारण त्यांच्यामध्ये असतं इंटरटेंडिनस बँड. त्या बँडमुळे त्या मसल्स होतात डिफरन्शिएट आणि आपल्याला ते सिक्स पॅक सारखे दिसायला लागतात. Rectus muscle. 3 tendinous insertion cross the rectus muscle along the length. आपण आत्ताच बघितलं काय ते टेंडिनस इन्सर्जन्स. रेक्टस मसलला ते लेंथला क्रॉस करतात. The muscle is contained within a aponeurotic sheath formed from the fusion of differing components of the lateral facial layer. म्हणजे त्यांनी काय सांगितलंय की या अपोन्युरोटिक शीट एक फॉर्म करतात, त्यामुळं त्या लॅटरल फेशियल लेअरशी हे करतात. तर आपण ते एकदा बघून घेऊया हे कशा करतात. तर आता याच्यामध्ये दिसून येतं, हे झाल्यानंतर त्या मसल्स पुढे जाऊन हे जे व्हाईट कलरचं असतं ना, तर त्याला आपण बोलतो की ते असतं अपोन्युरोसिस. म्हणजे अपोन्युरोसिस म्हणजे हा मसलचा पार्ट नसतो, पण ते मसल्सला जॉईन होऊन ते पुढे जातात. तर ते एक आपण लक्षात घेऊ शकतो. हां, इथे आहे. आता हे लिनिया अल्बा आहे, हे आपलं रेक्टस ॲब्डॉमिनस मसल्स आहेत. हे इंटरवाले ते फायबर्स आहेत, टेंडिनस फायबर, की त्यांनी हे केलं आणि नंतर ह्याच मसल्स सगळ्या अपोन्युरोसिस करून पुढे जातात असं आपल्याला सांगितलं. ठीक आहे, यामध्ये पण आहे ते. हे असं जे असतं ते असतं अपोन्युरोसिस. ठीक आहे, अपोन्युरोटिक शीथ. द लॅटरली द 3 मसल्स लेअर. आता आपण काय बोललो, मध्ये कोणत्या आहेत, रेक्टस ॲब्डॉमिनस. आता लॅटरल साईडला किती असणार आहेत, 3 मसल्स. कोणत्या असणार आहेत त्या, तर त्या असणार आहेत एक्सटर्नल ऑब्लिक, इंटरनल ऑब्लिक आणि ट्रान्सवर्स ॲब्डॉमिनस. ह्या ऑब्लिकली, या कशा आहेत, ऑब्लिकली ओरिएंटेड आहेत. आणि आपल्या रेक्टस ॲब्डॉमिनस ह्या व्हर्टिकली म्हणजे खालून वरपर्यंत गेलेल्या होत्या. सो आता ह्या ऑब्लिकली ओरिएंटेड आहेत. Fiber relative to the one another. The external oblique arises from the
8 rib and insert medially into the linea alba and anterior iliac crest. 8 रिब्सपासून हे चालू होते, इन्सर्ट होते कुठे, लिनिया अल्बामध्ये आणि प्लसमध्ये अँटेरियर इलियाक क्रेस्टमध्ये. द फायबर ऑफ द मस्क्युलर लेयर ट्रॅव्हल्स मेडियल अँड क्वाडल फॉर द इन्सर्शन. त्या वरून खाली येतात, म्हणजे वरून अशा मधून येतात, खाली येतात, इन्सर्ट होतात. हे झाले एक्सटर्नल ऑब्लिक. ते पण एकदा बघून घेऊया आपण आता. हां, ही वाली. तर ही काय आहे आपली एक्सटर्नल ऑब्लिक. ही बघा, इथून हे रिब्सपासून खाली येते ऑब्लिकली आणि मग ती इन्सर्ट होते इथे. हे झाले एक्सटर्नल ऑब्लिक. एक्सटर्नल ऑब्लिक डन. आता आपण बघणार आहे पुढची, दॅट्स द इंटरनल ऑब्लिक, आणि त्याच्यानंतर आपण बघणार आहे दॅट्स द ट्रान्सवर्स मसल. ठीक आहे. द इंटरनल ऑब्लिक ओरिजिनेट्स फ्रॉम द थोरॅकोलंबार फेशिया. इट्स फायबर ट्रॅव्हल क्रॅनियली. या कशा जातात, क्रॅनियल म्हणजे वर जात आहेत, कारण एक्सटर्नलचे कशा आले ते खाली, आता इंटरनलचे कशा जातात वर. इन्सर्टिंग ऑन द लोअर कोस्टल मार्जिन ऑफ द जिफॉइड प्रोसेस अँड द डीप मस्क्युलर लेअर. आणि नंतरचा येतो दॅट्स द ट्रान्सव्हर्लिस ॲब्डॉमिनस मसल. आपण आधी इंटरनलचं बघूया आता. याच्यामध्ये काय झालं, या एक्सटर्नलवाल्या कशा येतात, अशा येत आहेत. ठीक आहे. इंटरनलवाल्या अशा जात आहेत, ह्या क्रॅनियली जातात आणि त्या क्वाडली येत होत्या. तर हे झालं, इथून या ओरिजिनेट होतात, इथून ओरिजिनेट होतात आणि ह्या इथून अशा अशा जात आहेत आणि त्या कोस्टल मार्जिनच्या तिथे जाऊन इनर्ट होत आहेत. तर हे झाले आपले पुढच्या मसल्स. आता आपण बघणार त्याच्या पुढचे, दॅट इज द ट्रान्सव्हर्स ॲब्डॉमिनल मसल. बिगिन्स ॲट द, ह्या कुठे बिगिन्स होतात, तर ह्या कोस्टल मार्जिनला, लंबार फेशियाला, रन्स हॉरिझॉन्टली अँड द अँटेरियरली. प्रत्येकाची ते डिरेक्शन लक्षात घेणं खूप इम्पॉर्टंट आहे. आपण काय म्हणलो होतं, एक्सटर्नलची काय होती, एक्सटर्नलची होती ट्रॅव्हल मेडियली अँड द क्वाडल फॉर द इन्सर्शन. इंटरनलची काय होती, तर क्रॅनियली अँड द अँटेरियर. ट्रान्सफरची काय होती, हॉरिझॉन्टल अँड अँटेरियरली अँड इन्सर्ट्स लिनिया अल्बा जिफॉइड प्रोसेस अँड प्युबिक सिम्फायसिस. सो आता आपण पुढचे बघणार आहोत, दॅट इज द ट्रान्सव्हर्लिस ॲब्डॉमिनलिस. आता ही पण बघा, ही कशी गेली, अशी गेली आहे मेन म्हणजे ही, हां अशी. तर हे इथून गेलेत सगळे हे मसल्स आणि वर जाऊन त्यांनी हे केलेलं आहे. ट्रान्सव्हर्लिसवाला आपण काय बघितलं होतं, इट्स फॉर द हॉरिझॉन्टल अँड द अँटेरियर, म्हणजे त्या आडव्या जात आहेत आणि जाऊन तिथे जाऊन मिळत आहेत. तसं पाहायला गेलं तर ह्या मसल्स काय करतायत माहिती का, ह्या इकडून येत आहेत हॉरिझॉन्टल, इथे पण इन्सर्ट होत आहेत, इथे इन्सर्ट होत आहेत आणि वर पण इन्सर्ट होत आहेत. सो ह्या हॉरिझॉन्टल अँड अँटेरियर आहेत, हॉरिझॉन्टल अँड अँटेरियर आहेत ह्या मसल्स. सो सगळ्यात आतमध्ये रेक्टस ॲब्डॉमिनस, मग एक्सटर्नल ऑब्लिक, इंटरनल ऑब्लिक आणि ट्रान्सव्हर्स ॲब्डॉमिनल्स मसल. हे अशा प्रकारे मग आपले सगळे ॲब्डॉमिनल वॉल बनते. ह्या झाले 4 मसल. आपण काय काय पाहिलं, स्किन, सबक्युटेनियस टिश्यू. सबक्युटेनियस टिश्यूमध्ये आपण पाहिलं कॅम्पस फेशिया आणि स्कार्पा फेशिया सबक्युटेनियसमध्ये. त्यानंतर आपण 4 टाईपच्या मसल्स, म्हणजे आपले किती झाले, 4 मसल्स आणि ते 2 स्किन आणि हे सबक्युटेनियस टिश्यू, असे आपले 6 कंपोनंट्स कंप्लीट झाले. आता राहिलेत फक्त 3, तर ते पुढचे बघून घेऊ आपण. आता काय झालं याच्यामध्ये, ऑल टुगेदर 3 मसल्स लेअर प्रोव्हाइड अ फेशियल अपोन्युरस. त्यानंतर त्यांचा अपोन्युरसिस होतं, मी मग असे सांगितलं, ते अपोन्युरसिस शीट करतात अँटेरियरली. ह्या सगळे मसल्स येतात, पण ह्या मसल्स असे एक्झिट नाही करतात, त्याच्यानंतर अपोन्युरोसिस तयार होतं. दिस फेशियल लेअर प्रोव्हाइड अ व्हेरिएबल कॉन्ट्रीब्युशन्स टू सेपरेट लेअर ऑफ द रेक्टस शीथ. आणि त्यामुळे काय होतं की या अपोन्युरोसिसचा इम्पॅक्ट हा आपला रेक्टस शीथमध्ये पडतो. अँड शीट अँड अल्टिमेटली फ्यूज द मिड लाईन, दॅट इज द लिनिया अल्बा. मग रेक्टस शीथ बनतं आणि त्यानंतर लिनिया अल्बा बनतो. म्हणजे काय, मी एक ह्याच्यात सांगते शॉर्टमध्ये. ह्या 3 मसल्स अशा आहेत सपोज, ठीक आहेत, ह्या 3 मसल्स, आणि इथे आपली आहे ही रेक्टस ॲब्डॉमिनस.
काय होतं की या मसल्स आलेत ना सगळ्या, याचं होतं अपोन्युरोसिस आणि या लेयर्स खालून वरून जातात रेक्टस ॲब्डॉमिनस मसलच्या पुढे जाऊन हे लिनिया अल्बा करतात आणि मग हे जे काही बनतं त्याला आपण म्हणतो रेक्टस शीट. रेक्टस शीट. तर आता आपण बघूया पुढे जाऊन की काय नक्की. द रेक्टस शीट दॅट इनक्लोज द रेक्टस मसल. आत्ताच मी काय सांगितलं, रेक्टस शीटमध्ये काय असणार आहे, ही रेक्टस मसल दॅट डिफरंट कंपोजिशन अबो अँड बिलो. त्याच्या अबो आणि विलो म्हणजे आर्क्युएट लाईनच्या वर आणि खाली वेगळे वेगळे स्ट्रक्चर्स असतात रेक्टस मसलच्या पुढे मागे आणि आर्क्युएट लाईनच्या नंतर ते वेगळे बनतात. तर द अँटेरियर रेक्टस शीट इज कंपोज ऑफ. आता आपण बघणार आहे की नक्की कोण बनतंय कशापासून ते. ठीक आहे, तर आता आपण बघणार अँटेरियर रेक्टस शीट. आता विचार करा की ही आपली हे सपोज अँटेरियर साईड आहे. ठीक आहे, तर याच्यातून येणारे कोणते फायबर्स आहेत ॲपोन्युरोसिसवाले की जे इथे पुढे जातील आणि त्याचं अँटेरियर पार्ट बनवतील, कोणते ते मागे येतील आणि त्याचं पोस्टेरियर बनवतील, हे लक्षात घेणं गरजेचं आहे. सो अँटेरियर रेक्टस शीट बघणार आहे आपण. दॅट्स कंपोज. आता काय हे वालं कंपोज एक्सटर्नल ऑब्लिक अपोन्युरोसिस throughout its length. The internal oblique aponeurosis is bilamellar and contributes to anterior and posterior rectus sheath. आता आपण काय बोललं, ही जी आहे एक्सटर्नल पूर्णपणे ती पुढूनच जाते, पण इंटरनलचे 2 पार्ट्स होतात, एक पुढून जातो एक मागून जातो. ठीक आहे, सो एक अँटेरियर जाणार आहे आणि दुसरा जाणार आहे पोस्टेरियर. तर आता रेक्टस शीट अबो द आर्क्युएट लाईन. आर्क्युएट लाईनच्या वर हा कुठे असतो, पोस्टेरियरला. बिलो द लाईन इंटरनल अपोन्युरोसिस कॉन्ट्रीब्यूट टू द अँटेरियर. आणि जसं ते आर्क्युएट लाईनच्या खाली येतात तसा तो काय बनतो, तर बाहेरच्या साईडने जातो तो पण. सो अँटेरियर रेक्टस शीट. ट्रान्सवर्स अपोन्युरोसिस कॉन्ट्रीब्यूट्स द पोस्टेरियर रेक्टस शीट. हे कुठे करतं, ट्रान्सवर्सवालं पोस्टेरियर रेक्टस शीट अबो द आर्क्युएट लाईन आणि अँटेरियर रेक्टस शीट बिलो द आर्क्युएट लाईन. म्हणजे आपल्याला इथे काय कळलं की आर्क्युएट लाईनच्या खाली सगळे मसल्स हे अँटेरियरली जात आहेत आणि आर्क्युएट लाईनच्या वर एक एक्सटर्नल पुढे, ट्रान्सवर्स मागे आणि जो इंटरनली त्याचे 2 पार्ट्स बनतात, एक पुढे एक मागे. सो सिम्पल. Below the arcuate line. Therefore, below the arcuate line, all aponeurotic layers are lateral muscular from the anterior sheath, leaving the transverse fascia as the only posterior fascial covering. फक्त आपण काय बोललो, ट्रान्सवालिस फेशिया हा एकटाच फक्त पाठीमागे राहतो. This layer is a weak fibrous layer separated from the peritoneum by the peritoneal fat. आता आपण हे बघूया पुढच्या डायग्राममध्ये, समजून घेऊया की नक्की काय बोलायचं त्यांना. ठीक आहे, तर याच्यामध्ये हे वाला एक डायग्राम बघूया. याच्यामध्ये त्यांनी काय सांगितलं आहे की या मसल्स येत आहेत. ठीक आहे, पण त्यानंतर त्याचं बनतं ते म्हणजे अपोन्युरोसिस. हे सगळ्यांचं अपोन्युरोसिस बनतं. हे जे दाखवले त्यांनी ग्रीन कलरने ते आहे एक्सटर्नल ऑब्लिकचे डीप फायबर्स लेफ्ट साईडचे आणि हे आहेत राईट साईडचे. हे सगळं झालं एक्सटर्नलचं. ठीक आहे, त्यानंतर हे आहे अपोन्युरोसिस लिनिया अल्बा वगैरे. ठीक आहे, इथे पण लिनिया अल्बा दिलेलं आहे. ठीक आहे, आता आपण बघणार आहोत रेक्टस शीट. मी काय सांगितलं होतं की ही आपली अँटेरियर साईड आहे का, कारण इथे आहे स्किन. त्यानंतर सगळ्यात पहिली मसल कोणती असते आपली, एक्सटर्नल ऑब्लिक, त्यानंतर इंटरनल ऑब्लिक, त्यानंतर ट्रान्सवर्स ॲब्डॉमिनस. काय होतं, एक्सटर्नलवाली पुढच्या साईडने पुढून तशीच जाते. हे आहेत आपल्या रेक्टस ॲब्डॉमिनस मसल्स, हे लिनिया अल्बा. ठीक आहे, तरी एक्सटर्नलवाली काय होते, तशीच पुढून जाते. ट्रान्सवर्सवाली काय करते, तशीच मागच्या मागे मागून जाते. हे कुठपर्यंतच आहे, आर्क्युएट लाईनच्या वरचं. पण
इंटरनल वाली काय करते, दोन याच्यामध्ये फायबर्समध्ये डिवाइड होते, एक पुढून एक मागून, असा ती फायबर घेऊन जाते आर्क्युएट लाईनच्या वर. खाली आर्क्युएट लाईनच्या खाली काय होतं, तिचे स्किन आहे म्हणजेच हे काय आहे, अँटेरियर आहे. एक्सटर्नल, इंटरनल आणि ट्रान्सवर्स. एक्सटर्नल तर काय पुढूनच जाणार, इंटरनल पण पुढूनच जाते, ट्रान्सवर्स पण पुढूनच जाते. मग याच्या पाठीमागे काय राहिला, फक्त ट्रान्सवालिस फेशिया एवढा एकटाच राहतो. आत्ता आपण बघितलं होतं ना, हा ट्रान्सवालिस फेशिया, एक्स्ट्रा पेरिटोनियल फॅट आणि परायटल पेरिटोनियम, हे तीनच पार्ट्स आहेत की जे इथे पण पाठीमागे राहतात. सो क्वेश्चन असा आला की आर्क्युएट लाईनच्या खाली पोस्टेरियर वॉल कोण तयार करते रेक्टस शीटची, तर त्याचा आन्सर असतं ट्रान्सवालिस फेशिया, आणि अँटेरियरला सगळे येऊन जातात. सो दॅट्स सो सिम्पल कॉन्सेप्ट आपण ते बघितलेलं आहे. आता पुढे बघूया. अलॉंग द पोस्टेरियर ॲब्डॉमिनल वॉल, पोस्टेरियर, ठीक आहे, आर फोल्ड्स करस्पॉन्डिंग टू द अंडरलाइनिंग वॅस्क्युलरेचर, एम्ब्रियोलॉजिकल रिमेनंट्स, द मेडियन अम्बिलिकल फोल्ड. अम्बिलिकल फोल्ड तो राहतो पोस्टेरियरला असं त्याने सांगितले. फॉर्म बाय द ऑब्लिटेरेटेड युरॅचस ट्रॅव्हलिस. सो तो जो फोल्ड आहे तो कशाने बनलेला असतो, तर तो असतो ऑब्लिटेरेटेड युरॅचस ट्रॅव्हलिंग फ्रॉम डोम ऑफ द ब्लॅडर टू अम्बिलिकस. आपण पाहिलं होतं की जो युरॅचस आहे तो काय करतो, तो ब्लॅडरपासून अम्बिलिकसपर्यंत येतो. तो फोल्ड ॲज अ एम्ब्रियोलॉजिकल तिथेच रिमेनंट राहतो इन द मिडलाईन. द बायलॅटरल मेडियल फोल्ड्स, आणि जे पण काय बायलॅटरल मेडियल फोल्ड्स असतात, फॉर्म्स बाय द रिमिटंट ऑफ द अम्बिलिकल आर्टेरी. लास्टली द लॅटरल फोल्ड इज असोसिएटेड विथ द इन्फेरियर इपिगॅस्ट्रिक वेसल्स. सो इथं लक्षात घेणं काय इम्पॉर्टंट आहे आपल्याला की मेडियन अम्बिलिकल फोल्ड कशाचा आहे, दुसरा म्हणजे बायलॅटरल दोन मेडियल फोल्ड्स असतात ते कशाचे आहेत, आणि तिसरं म्हणजे लॅटरल फोल्ड कशाचा आहे. या गोष्टी आपल्याला लक्षात ठेवायच्या. तर एक करूया आपण. तर हे आहे मेडियन अम्बिलिकल फोल्ड. हे कशाचे आहेत, तर हे आहेत युरॅचसचे, की जे ब्लॅडर थ्रू अम्बिलिकसपर्यंत हे मेडियली आले होते, दॅट्स द मेडियन. त्याच्या शेजारी मेडियल फोल्ड्स असतात. सो हा एक फोल्ड, हा दॅट इज द मेडियन. त्याच्यानंतर कडेला त्याच्या दोन असतात, दॅट इज द मेडियल फोल्ड. आणि त्याच्यानंतर असतात लॅटरल, दॅट इज द इन्फेरियर इपिगॅस्ट्रिक वेसल्समुळे ते बनलेलं असतं, हे लक्षात ठेवा. अ डीप ब्लड सप्लाय ऑफ द ॲब्डॉमिनल वॉल इज सप्लाय मोस्टली फ्रॉम inferior and the superior epigastric artery. So deep blood supply कोण करतात, inferior and superior epigastric arteries. The superior epigastric artery is fine branch of interior thoracic artery. So superior आपली कोणापासून ब्रांच आलेली आहे, तर internal thoracic artery. So internal thoracic आर्टेरी, आणि तिच्यापासून आलेली ब्रांच कोणती आपली, तर सुपेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टेरी. इट एंटर्स द रेक्टस शीथ बिलो द कोस्टल मार्जिन अँड ट्रॅव्हल अलॉंग अ पोस्टेरियर सरफेस ऑफ द अँटेरियर शीथ. आणि कुठून ट्रॅव्हल करते हे पण इम्पॉर्टंट आहे. तर posterior surface of the anterior sheath and forms anastomosis with inferior epigastric at the umbilical. important. ही एक वरून येते, ही एक खालून येते, त्याचं अपोन्युरोसिस होतं अम्बिलिकसच्या तिथे, म्हणजेच तिथे, ठीक आहे, अम्बिलिकसच्या तिथे त्याचं होतं अपोन्युरोसिस. आणि त्या ट्रॅव्हल कुठून काय होतं, अँटेरियर शीथ, आपलं जे रेक्टस शीथचं अँटेरियर शीथ त्याच्या पोस्टेरियर सरफेसमधून ट्रॅव्हल करतात. inferior epigastric artery arises from the external iliac artery. The external iliac artery पासून आपली बनते inferior epigastric artery, आणि या करतात अपोन्युरोसिस ॲट अम्बिलिकस.
aponeurosis at umbilicus. ठीक आहे. These arteries provide a collateral circulation between the vasculature upper and lower extremity. कोलॅटरल म्हणजे कसं असतं की हे अपोन्युरोसिस आहेत ना, मग त्यामुळे एक बंद झालं की आपण नाही का बोलतो की एकाच ऑर्गनला दोन गोष्टींचा ब्लड सप्लाय असणं म्हणजे कोलॅटरल असं. पण हातामध्ये पण पाहिलं होतं ते अप्पर हे अल्नर आणि रेडियल आर्टेरीचं ते तसंच आहे सगळं. ठीक आहे, त्याला म्हणतात कोलॅटरल. सो आपण 35.3 एकदा बघूनच घेऊया आता. इथे त्यांनी दाखवलं ही आपली आहे फिमोरल आर्टेरी सगळ्यात पहिली. तिची ब्रांच असते एक्सटर्नल इलियाक आर्टेरी आणि याच एक्सटर्नल इलियाक आर्टेरीपासून बनते ती म्हणजे आपली इन्फेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टेरी. ठीक आहे, ही वाली फिमोरल आर्टेरी तिच्यापासून बन. आता आपण वर्च्युअल एक आर्टरी बघूया त्याची वरून खाली येते. दॅट्स द ही सुपेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी. ती कुणाची ब्रांच आहे? इंटरनल थोरॅसिक आर्टरी. आता ही आर्टरी खाली येते, या खाली खाली आलेत आणि आपण काय म्हणलं होतं की ही अँटेरियर साईडची पोस्टेरियर साईड म्हणजेच काय तर रेक्टस ॲब्डॉमिनसच्या वरून येते ही आर्टरी. करेक्ट. ही खाली आली आणि त्यांचं अपोन्युरोसिस हे अम्बिलिकसच्या तिथे होतं. गुड, कळलं एवढं. पुढे चला. द ॲब्डॉमिनल वॉल इज ऑल्सो सप्लाइड बाय ब्रांच ऑफ द सबकोस्टल. अजून कोणते आहेत तर सबकोस्टल and lumbar arteries. Superficially, the abdominal wall, subcutaneous and skin tissue supplied by the branches of the superficial epigastric artery. हे वरच्याने हे करतात. Femoral arteries, superficial external pudendal and superficial circumflex artery. तर आता आपण आर्टरीचे नेम्स बघूया सगळे. फ्युमरल आर्टरी, इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी, फ्युमरल आर्टरी, सुपरफिशियल एक्सटर्नल पुडेंटल आर्टरी, सबकोस्टल लंबार आर्टरी, एक्सटर्नल इलियाक म्हणजेच इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी आणि आपण अजून एक पाहिली दॅट्स द सुपरफिशियल ब्रांच ऑफ द हे सगळे झाले. हे आर्टरीज झाले. एकदा परत एकदा बघून घेऊया. तर त्या यामध्ये आहेत. पहिली होती सुपेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी, इन्फेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी. त्यानंतर होत्या या सगळ्या सुपरफिशियल इपिगॅस्ट्रिक आर्टरी, सुपरफिशियल सर्कमफ्लेक्स आर्टरी. या सगळ्या स्किनला कोणत्या करतात त्या बघूयात आपण. हे सगळं नर्व सप्लाय वगैरे दिलेलं आहे. या सबकोस्टल आर्टरीज, इंटरकोस्टल आर्टरीज या इथे सप्लाय करत आहेत. आता पुढे बघणार आहे आपण venous drainage of the abdominal wall variable but typically follows the aforementioned arteries. Above the umbilicus हे म्हणजे वेनस आहेत तेच त्याच्या अपोजिट वाले सगळे वेनस करतात. ठीक आहे. Above the umbilicus the lymphoid, the lymphatics of the abdominal wall drain into the superficial axillary node and below the umbilicus these drains into the inguinal node. वर पाहिलं तर वर कुठे करतात? सुपरफिशियल ॲक्झिलरी नोड. खाली कुठे करतात? इंग्वायनल नोड्समध्ये. लिम्फॅटिक्स नियर अम्बिलिकस कॅन ड्रेन अलॉंग द
falciform ligament through the hepatic node. वरचे जातात सुपरफिशियल ॲक्झिलरी नोड, खालचे जातात इंग्वायनलमध्ये आणि अंबिलिकसच्या तिथले जातात फॅल्सिफॉर्म लिगामेंटमध्ये हिपॅटिक नोडमध्ये. आता इनर्वेशन ऑफ द ॲबडॉमिनल वॉल इज सेगमेंटल. इनर्वेशन ऑफ ॲबडॉमिनल वॉल कसं आहे? सेगमेंटल, लीडिंग टू द डर्मॅटोमल सेन्सरी पॅटर्न. Afferent branches of the T4 to the L1 nerve root provide a sensation of the abdominal wall. The muscle of the abdominal wall innervated by efferent branches of the spinal nerve, that is the T6 to the T12. Spinal nerve T6 to the T12. आणि इथे सांगितल्यात की afferent branches सेगमेंटल आहे, लीडिंग टू द डर्मॅटोनल सेन्सरी पॅटर्न. ॲफरंट ब्रांचेस T4 टू द L1 nerve root provide sensation of the abdominal wall, that is the afferent. आणि मसलला कोण करतात? तर मसलला करतात T6 टू द T12. हे वाले पाहिलं आपण, हे वाले पाहिले T6 टू द T11. तर हे इथं त्यांनी दिलेलं आहे सगळं इनर्वेशन कोण कुठे वगैरे जातं इथे. हे इंग्वायनल लिगामेंट, त्याच्यावरून जाते इलिओ इंग्वायनल नर्व, त्याच्यावरून जाते इलिओ हायपोगॅस्ट्रिक. नंतर इथे आहे अँटेरियर, ही अँटेरियर क्युटेनियस ब्रांच ऑफ सबकोस्टल, लॅटरल क्युटेनियस ब्रांच, लॅटरल क्युटेनियस ब्रांच, अँटेरियर क्युटेनियस ब्रांच, आणि हे आहे झिफर्ड प्रोसेस. तर आता ॲनाटॉमी संपलेली आहे आपली. आता आपण बघणार आहोत दॅट इज द फिजिओलॉजी. असाइड फ्रॉम द प्रोव्हाइडिंग प्रोटेक्शन ऑफ द इंट्राॲबडॉमिनल, म्हणजे आपल्याला तर माहितीच आहे प्रोटेक्शन होतं, ठीक आहे, पण त्याच्यानंतर अजून काय काम आहेत? द ॲबडॉमिनल वॉल मसल असिस्ट विथ फ्लेक्शन, एक्सटेन्शन, रोटेशन ऑफ द टॉर्सो, म्हणजे पूर्ण आपल्या टॉर्सोची म्हणजे अप्पर बॉडीचं जे अप्पर काय ट्रंक आहे त्याची फ्लेक्शन करणं, एक्सटेन्शन करणं, रोटेशन करणं विथ द मसल ऑफ द बॅक अँड द ट्रंक. वर्किंग ॲज अ युनिट, द रेक्टस मसल अँड द एक्सटर्नल अँड इंटरनल ऑब्लिक ॲक्टिवेट टू द फ्लेक्स. म्हणजे ते काय म्हणतात की हे सगळे एक युनिट म्हणून काम करतात. कोण कोण? तर आपले रेक्टस मसल, एक्सटर्नल ऑब्लिक ॲक्टिवेट्स टू द फ्लेक्स द ट्रंक अँटेरियरली अँड द लॅटरली. रेक्टस मसल आणि एक्सटर्नल आणि इंटरनल ऑब्लिक मसल्स हे आपल्या ट्रंकला काय करतात? फ्लेक्स करतात, अँटेरियर आणि लॅटरल. रोटेशन ऑफ द टॉर्सो इज परफॉर्म सायमल्टेनियसली स्टिम्युलेटेड ऑफ द कॉन्ट्रालॅटरल एक्सटर्नल ऑब्लिक आणि इप्सिलॅटरल इंटरनल ऑब्लिक. हे इम्पॉर्टंट आहे की फ्लेक्स आणि टर्न अँटेरियरली करायचं आहे तर रेक्टस मसल आणि एक्सटर्नल आणि इंटरनल ऑब्लिक. जर आपल्याला रोटेशन करायचं आहे टॉर्सोचं तर सायमल्टेनियसली काय करतो आपण? कॉन्ट्रालॅटरल एक्सटर्नल म्हणजे दुसऱ्या साईडचा एक्सटर्नल ऑब्लिक आणि त्याच साईडचा इंटरनल ऑब्लिक. कारण आपण काय म्हणलं होतं? एक्सटर्नलवाले असे येतात, इंटरनलवाले असे जातात आणि ट्रान्सव्हर्सवाले असे जातात. जर आपल्याला रोटेट करायचे तर त्या साईडचे म्हणजेच काय? एक्सटर्नल स्टिम्युलेट्स होतात रोटेशन करताना, ठीक आहे, असे होतात. इथे बघितलं होतं आपण हे. सो त्याच साईडचे काय होणार आहेत? इंटरनल रोटेट आणि त्याच साईडचे तिकडे जात आहेत ना ते. To rotate the torso to the right requires simultaneous contraction of the right internal oblique. जर आपल्याला rotate the
torso to the right requires simultaneous contraction of the right internal oblique muscle and left external oblique muscle, and vice versa leftward. Although the muscles of the abdominal wall can act to raise intra-abdominal pressure, providing assistance with respiration, cough, defecation, urination and the parturition. हे प्रेशरसाठी पण आपल्याला खूप जास्त मदत करतात. ही झाली फिजिओलॉजी. आता आपण बघणार आहे ॲबडॉमिनल सर्जिकल इन्सिजन आणि क्लोजर्स, म्हणजे कुठे कुठे इन्सिजन्स आहेत आणि काय काय क्लोजर्स आहेत हे बघणार आहे. तर knowledge of the abdominal wall anatomy is important aspect of safe entry into the abdomen. The goal of the efficacious incision is to provide adequate exposure to perform the procedure with minimal perturbation and abdominal wall function. Incision for the open abdominal surgery are generally located in proximity to the operative target. There are the two general types of the incision. One is the longitudinal and second one is the transverse or the oblique. एक तर longitudinal, दुसरा म्हणजे transverse किंवा oblique. There does not appear differences in early or the late post-operative complications or recovery time between these two types of the incision. However, transverse incision may be associated with lower incisional hernia rates but higher rate of wound infection. Lower incisional hernia rate but higher rate of the wound infection. Overall, without clear evidence of the superiority, the choice of incision remains a surgeon-dependent decision. Several retractor systems can be used. Incision remains surgeon-dependent decision. म्हणजे कोणतं पण करा, कारण काही प्रूव्हच नाही झालं की कोणतं बेस्ट आहे किंवा कोणतं सुपेरियर आहे, मग तुम्ही कोणतं पण इन्सिजन करू शकता ॲबडॉमिनसाठी. सेव्हरल आपण खूप सारे रिट्रॅक्टर सिस्टीम यूज करतो. प्रोव्हाइड एक्सपोजर यूजिंग दीज ओपन इन्सिजन्स इन्क्लूड बुक वाल्टर, ओमनीट्रॅक आणि टॅम्पस्टोन रिट्रॅक्टर. हे आपण सगळं रिट्रॅक्टर सिस्टीम यूज करतो. कोण कोण? बुक वाल्टर, ओमनीट्रॅक आणि टॉम्पोस्टॉन रिट्रॅक्टर. इथे त्यांनी दिलेले आहेत हे सगळे रिट्रॅक्टर. दॅट इज द थॉम्पसन रिट्रॅक्टर फॉर द एक्सपोजर ऑफ इंट्राअब्डॉमिनल स्ट्रक्चर युटिलायझिंग द अप्पर मिडलाइन इन्सिजन. सो हे पण जे पण काय ते टॉम्पस्टॉन रिट्रॅक्टर आहेत. थॉम्पसन पण बोलू शकतो पण त्याला ते रिट्रॅक्टर्स आहेत. बुकवाल्टर आणि ओमनी. The most common longitudinal incision is midline incision. Providing access to most intra-abdominal organs. And some retroperitoneal structure. The midline incision carried down to the linea alba to allow the abdomen with minimal injury to the skeletal muscle. आता जर आपण लिनिया अल्बामधून जर हे असं केलं, म्हणजे ही लॉन्जिट्युडिनल आहे, ठीक आहे, हे वाला असं जर इन्सिजन घेतला आणि जर तिथे आपला हे लिनिया अल्बा आहे, सपोज लिनिया अल्बा आहे, तर लिनिया अल्बामध्ये काय आहे तर तिथे नाही स्केलेटल मसल्स आहेत
ना तिथे नर्व आहे ना तिथे वेसल सप्लाय. सो तिथे सगळा सप्लाय कमी असल्यामुळं ते आपण मोस्टली ते प्रेफर करतो की चला आपण लॉन्जिट्युडिनल इन्सिजन करूया, मिडलाईन इन्सिजन करूया. त्यामुळे काय होईल तर खूप जास्त आपल्याला पार्ट पण एक्सपोज करता येईल आणि खूप कमी आपला लॉस पण होईल. द पॅरामेडियन लॉन्जिट्युडिनल इन्सिजन Paramedian longitudinal incisions are made lateral to the midline through the rectus sheath or pararectus location. These incisions restricts access to the contralateral abdomen and pelvis and risk damage to the musculature, vessels आणि nerve. याच्यामुळे आपल्याला एकच ॲबडॉमेनचा म्हणजे ॲक्सेस होतो, पण याच्यामध्ये रिस्क आहे ना. जर आपण त्या मसल्सला कट करतो तर मसल्सचं डॅमेज, वेसल्स आणि नर्व सगळ्याचा डॅमेज होऊ शकतो पॅरामेडियन लॉन्जिट्युडिनल. क्लोजर ऑफ द मिडलाइन इन्सिजन रिक्वायर रिअप्रॉक्सिमेशन विदाउट अनड्यू टेन्शन, स्ट्रँग्युलेशन ऑफ द टिश्यू टू प्रिव्हेंट पेरिऑपरेटिव्ह डेहिसन्स, इन्सिजनल हर्निया फॉर्मेशन. म्हणजे आता क्लोजर करताना पण आपण काय काळजी घेतली पाहिजे की आपण जे पण काय सुचरिंग करतोय त्यावेळी त्या मसल्सवरती टेन्शन नाही आलं पाहिजे. जर ते टेन्शन आलं तर मग तिथं डेहिसन्स होणार आणि तिथून हर्निया पण होऊ शकतो, म्हणजे ॲबडॉमिनल मॉस बाहेर येऊ शकतो. क्लासिकली द मिडलाइन फेशिया ऑफ द इन्सिजन इज क्लोज्ड. आपण आत्ता सांगितलं होतं मिडलाइन फेशिया ऑफ इन्सिजन करतो आपण क्लोज युजिंग द सुचर प्लेस 1 cm फ्रॉम द एज अँड विथ ऑफ द 1 cm अपार्ट. एज 1 cm आणि विथ पण त्याची 1 cm एवढी पाहिजे. द 2 युरोपियन रँडमाइज कंट्रोल ट्रायल डेमॉन्स्ट्रेटेड रिड्यूस रेट ऑफ इन्सिजनल हर्निया विथ शॉर्टर स्टिच विथ 5 to 8 mm compared to the standard 1 cm stitches. ते काही रँडमाइज कंट्रोल केलं जातं आणि इन्सिजनल हर्नियाचा रेट रिड्यूस होताना पाहिला या सगळ्यामध्ये. एक लक्षात घ्यायचं फक्त, रिड्यूस रेट ऑफ इन्सिजनल हर्निया, शॉर्टर स्टिच विथ compared to the standard 1 cm stitch. Studies are ongoing in the United States. At this time, several studies have evaluated the use of the prophylactic mesh implantation in closure of the midline incision. While these studies demonstrate reduced incisional hernia formation in short-term, more long-term data needed to determine the incision of the mesh-related complications. Furthermore, the optional location of the mesh implantation and type of the mesh used are still being evaluated. When performing, आता हे झालं सगळं ठीक आहे, मेश करू शकतो किंवा काय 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 ते दिलं त्यांनी. आता पुढे बघू आपण. When performing a transverse and the oblique incision, a surgeon can either divide or separate a muscle fiber abdominal wall. The classic McBurgy incision for appendectomy, an oblique incision performed 1/3 of the way from a iliac spine to the umbilicus, is an example of a muscle splitting approach. A subcostal incision can be used to assess upper abdomen, liver, gallbladder, spleen, pancreas, and the adrenal. On closure of this incision, 2 layers must be approximate. The deep layer includes internal oblique, transverse abdominis and transversalis fascia. The superficial layer includes anterior aponeurosis tissue, rectus sheath abdominally, and external muscle and aponeurosis laterally. A bilateral subcostal incision and the Chiron incision can be used to assess the organ of the
process organ of the upper abdomen and the diaphragm. The Mercy's brain's modification include a midline incision superiorly, provide further access to the abdomen and the lower mediastinum. सो आपण इथे काय बघणार आहे आता, आपण काय काय केलं ठीक आहे. हे सगळ्यात आता इन्सिजन्स बघतोय आपण. जे पण काय पाहिलं ते होतं हे वालं मिडलाईनवालं इन्सिजन ठीक आहे. पुढचं इन्सिजन आहे आता ट्रान्सवर्स अँड ऑब्लिक इन्सिजन. तेच आहे क्लासिक मॅकबर्गी इन्सिजन. क्लासिक मॅकबर्गी इन्सिजन, पेक्टोमी, सबकोस्टल इन्सिजन, त्याच्यानंतर आहे बायलॅटरल सबकोस्टल, त्याला चेरॉन आणले, आणि हे मेकबर्गचे. सो हे काही इन्सिजन्स दिलेत त्यांनी डिफरंट टाईपचे. प्रत्येकाचं त्यांनी सांगितले काय काय करता येते ठीक आहे. तर हे झालं आपलं लॉन्जिट्युडिनल इन्सिजन. मिडलाइन इन्सिजन, मिडलाइन इन्सिजन, देन ट्रान्सवर्स अँड ऑब्लिक इन्सिजन, त्याच्यामध्येच क्लासिक मॅकबर्गी इन्सिजन फॉर अपेंडेक्टॉमी, देन सबकोस्टल इन्सिजन, त्याच्यानंतर आहे बायलॅटरल सबकोस्टल इन्सिजन, त्यालाच आपण चेव्हरॉन इन्सिजन बोललं, देन मर्सिडीज बेंच मॉडिफिकेशन. पेल्विक प्रोसिजर आर कॉमनली परफॉर्म थ्रू द, पेल्विक प्रोसिजरसाठी आपण हावाला करतो. pelvic procedure, that's the P-Fanel style incision. This incision is performed via a transverse skin incision carried down to the anterior rectus sheath. Anterior rectus sheath ला transverse skin incision करतो आपण. Sheath is also transversely incised and dissected off underlying rectus sheath, rectus muscle. Rectus muscles are separated and assessed through the transverse fascia to perform longitudinally. Rectus muscles separated and assessed transverse fascia performed longitudinally. Closure of incision require approximation. Closure of incision requires approximation of peritoneum and rectus muscle. Closure of the anterior rectus sheath. Closure of the anterior rectus sheath. So, हे झालं. You can see the laparoscopic port site. The laparoscopic port site incision placed must be carefully planned based on approach of the angle, working distance, both of the operative site and between the ports. Placement of nasogastric tubes, Foley catheter may help to decompress the stomach and bladder, reducing injury to these structure or the entry. Decompress the stomach and bladder, reducing the injury to the entry. So हे काय झालं laparoscopic port incision. तर यांनी काय सांगितलं आपण एक तर नॅसोगॅस्ट्रिक ट्यूब लावतो आणि खाली युरिन कलेक्ट करण्यासाठी आपण फॉले कॅथर लावतो. त्यामुळे काय होतं तर ते बोलले की डिकॉम्प्रेस म्हणजे त्यातलं कॉम्प्रेशन जे म्हणजे स्टमकचं, कारण नेसोगॅस्ट्रिक लावल्यामुळे स्टमकचं कॉम्प्रेशन पण कमी होणार आहे ते एक, आणि दुसरं म्हणजे ब्लॅडर रिड्युसिंग द इंजुरी, कारण ॲबडोमेनचं या सगळ्यांशीच रिलेशन येतं आणि त्यामुळे त्याच्यावरती प्रेशर होऊ शकतं. Initial entry into the abdomen may be completed using a open Hessian or closed vessel needle technique. Initial entry abdomen ची कशी आहे तर open Hessian or the closed vessel technique. The Hessian technique involves direct visualization and systemic opening of the facial layer encounter the entry. The closure technique utilizes a varices needle access abdomen in the control fashion.
सो हे दोन वेगवेगळे टाईप्स आहेत, हॅशन टेक्निक आणि क्लोज टेक्निक. तर हॅशन टेक्निक म्हणजे काय, तर डायरेक्ट लगेच व्हिज्युअलायझेशन होतं, सिस्टेमिक ओपनिंग्स केले जातात आणि फेशियल लेअरचा इनकाउंटर टू द एंट्री. क्लोज टेक्निक म्हणजे काय, तर आपण निडल वगैरे त्याने ॲक्सेस करतो आणि कंट्रोल फॅशनमध्ये असतं. Access to the peritoneum is confined using a one or combination of the several techniques. Saline drop method or measurement of the intra-abdominal pressure. A gas insufficiency is begun. The abdomen can then be assessed using either a visual entry port or non-visual entry port म्हणजे डोळ्यांना दिसणार, non-visual दिसणार नाही. Site of the needle track, alternative site. Choice of the entry method is still controversial, म्हणजे काही ठरवलेलं नाही. It's based on the surgeon preference. So लॅप्रोस्कोपीमध्ये तुम्ही कोणती एंट्री करायची आणि काय करायचं आहे, टोटली डिपेंड ऑन द सर्जन. The retrospective review suggests a complication may be lower using a Hashon technique, but randomized trial have not significant difference in technique. Abdominal incision can lead a significant patient morbidity. Complications include abdominal incision complications include hematomas and seromas, surgical site infection, facial dehiscence, incisional herniation, nerve injury. In general, minimizing operative incision length to only that which is necessary for safe operation in prudent and reduce their complication morbidity. म्हणजे ह्या इन्सिजन्समुळे तुम्हाला कॉम्प्लिकेशन्स होऊ शकतात, मग हिमॅटोमास, सेरेटोमास होऊ शकतं, सर्जिकल साईट इन्फेक्शन, फेशियल डिसन्स, इन्सिजनल हर्निया आणि नर्व इंजुरीज होऊ शकतात. आता आपण पुढे आलेलो आहोत कंजनायटल ॲबनॉर्मॅलिटीज. द फोल्ड्स ऑफ द मेसोडर्मल सेल दॅट फॉर्म्स अ ॲबडॉमिनल वॉल लेअर begins to form in early week of gestation. आपण पाहिलं होतं 7 आणि 8 weeks. The fold develop a cephalic, caudal, right and left lateral direction and convergent at the umbilicus at around 6-week development contains abdominal cavity, overgrowth the space allowed by the surrounding layers of the abdominal wall, resulting in temporary herniation of the abdominal content through the central defect. At this time, the vitelline duct, that is the omphallomesenteric duct, allotoids, also pass through the central defect. The vitelline duct serve as a conduit to the embryological midgut and the yolk sac. As the midgut develops outside the abdomen, it undergoes undergoes 270 clockwise rotation, renders the abdomen around 12 weeks. Failure of the midgut to render the abdomen lead to the congenital abnormalities. Abdominal wall defect known as a amphocyly, in which content of defect protrude through the open umbilicus and are covered by the amnion peritoneal membrane. So हे काय आहे तर ओसिल. याच्यामध्ये इम्पॉर्टंट काय होतं की जेव्हा पण मिडगट डेव्हलप्ड होतं तेव्हा ते आउटसाईडला 270 काउंटर क्लॉकवाईज रोटेट होतं. 90, 180, 270, 12 वीक्सपर्यंत होतं. आणि हे आपण पाहिलं होतं की 8 वीक्सपर्यंत ते जातं अंबिलिकसपर्यंत. जे पण काय होत असतं डेव्हलपमेंटमध्ये ते नाही झालं तर ते असणारे कंजनायटल डिफेक्ट. आणि आत्ताच आपण
एक डिफेक्ट पाहिला, तो होता एम्फॅलोसील. Gastroschisis, on the other hand, results from either malformation and disruption of the abdominal wall, either from the genetic defect or the vascular compromise. Gastroschisis present a protruding viscera through the defect lateral to the umbilicus, usually along the right side, without amentoric sac. त्याला आपण काय बोलणार आहे मग आता? गॅस्ट्रोशियासिस. हे आहे गॅस्ट्रोशियासिस. ते आहे ऑम्फॅसेली. ऑम्फॅसेलीमध्ये काय होतं तर बाहेर एक सॅक बाहेर येते ॲम्बिलिकसच्या तिथून, पण त्याच्यावर असतं ॲमनियोटिक पेरिटोनियल मेम्ब्रेन, आणि ज्याच्यावरती कवरिंग नसतं ते असतं गॅस्ट्रोशियासिस. The vitelline duct usually involves at around the 8th to the 9th week of gestation. Vitelline duct 8th to the 9th week of gestation. Failure of the vitelline duct resection can lead to several abnormalities depending on the spectrum of involution. Failure of the vitelline duct resection. The spectrum involves total persistence of the vitelline duct leading a mesenteric fistula, causing a drainage of intestinal content at the umbilicus, to partial closure leading to a omphasometric cyst. If a vitelline remnant persistent at a iliac border, the Meckel's diverticulum form. The vitelline duct may persist as a fiber attachment of the intestine to the abdominal, predisposing patients to bowel obstruction. The fistula, cyst, fibrous attachment should resected with the diagnosis. आता आपण याच्यामध्ये बघूया. Vitelline duct पाहिलं 8 to the 9th week gestation. Failure to the vitelline duct resection can lead to the several abnormalities. तर त्यातली पहिली abnormalities होती, that is the total persistence of vitelline duct bleeding. टोटल डक्ट राहिली आहे तर हे होणार आहे कॉझिंग अ ड्रेनेज ऑफ इंटेस्टायनल कंटेंट टू अ पार्शियल राहिली सपोज. आता राहिली सपोज पार्शियल क्लोजर लिडिंग टू द ओम्फोसोमॅट्रिक सिस्ट. इफ अ vitelline duct remain persistent at iliac border, that is meticular fine. जर अजून vitelline duct may be persist fibrous attachment abdominal to the bowel. म्हणजे हे सगळे काही टाईप्स आहेत. तर त्यातला पहिला होता दॅट इज द ओम्फॅमेसेंटेरिक फिस्टुला. त्याच्यानंतर होतं सिस्ट. पार्शल होती ती सिस्ट. टोटल होतं ते फिस्टुला. त्याच्यानंतर मेकेल्स डायव्हर्टिक्युलम. त्याच्यानंतर आहे फायब्रस अटॅचमेंट, आणि त्यामुळे होतं पेशंटला बाउल ऑब्स्ट्रक्शन्स. सो हे काही आहेत की जे कंजनायटल्स आहेत. पुढे आहे आता युरॅचस is a proximal portion of the allantois from a bladder, forming as a bladder descent to the pelvic position. The urachus closes and form a median umbilical ligament in the abdominal wall, previously described. Failure जर झाला urachus to close, results a urinary fistula or the cyst. These are treated by a excision किंवा closure of the bladder defect. So काय आहे हा तर urinary or the fistula cyst. These
are treated by the urethral incision and closure of the bladder defect. मग आपण क्लोजर करू शकतो, इन्सिजन करू शकतो किंवा हे रिसेक्ट करू शकतो, जो पण काय फिस्टुला, सिस्ट आणि फायब्रस आहेत. हे झाले कंजनायटल. आता आपण बघणार आहे दॅट इज द ॲक्वायर ॲबनॉर्मलिटीज. ॲक्वायर ॲबनॉर्मलिटीजमध्ये आहे ॲबडॉमिनल वॉल हर्निएशन. A protrusion or the bulge of the abdominal content through the abdominal wall muscle fascia represent abdominal wall herniation. These may be present at a birth or acquire from weakening and disruption of the overlying fascia and form of failed healing of a surgical incision. The hernias may present as a asymptomatic bulge that increases with a Valsalva manoeuvres with a significant discomfort. एकतर हे इंक्रीज होतात वलसाल्वा मॅनर्स सारखे, बट हे अनसिम्प्टोमॅटिक असतात. ऑन अ फिजिकल एक्झाम द पेशंट ॲबडॉमिनल वॉल शुड बी इव्हॅल्युएटेड विथ अ पेशंट बोथ स्टँडिंग अँड इन रिकमेंडेड पोझिशन्स. Herniation may reduce spontaneously or with a manual pressure. If a hernia is increased, it cannot be reduced and generally requires surgical correction. If an intestine is incarcerated in the hernial defect, bowel obstruction may ensue, which represent a surgical emergency. Incarcerated herniation present with a significant pain, nausea, vomiting. A hernia is considered a strangulated if blood supply to its content is compromised. Hernia is considered a strangulated if the compromise. The localized ischemia may lead to the infraction and eventual perforation in the left untreated. He incarcerated is the surgical emergency. But त्याच्यासोबत काय काय पाहिजे आपल्याला, तर आपल्याला पेन पाहिजे, पुढे non-incisional hernia are named based on the location of the abdominal wall. Epigastric hernia are defect in the abdominal wall located between umbilicus to the xiphoid. These hernia are usually small but may associated with multiple defects. They result from multiple factors including muscle weakness, congenital weakness, epigastric fascia, increased intra-abdominal pressure. The epigastric hernia rarely contain bowel and usually contain portion of the omentum. Rarely contain bowel and usually contain a portion of the omentum and falciparum ligament. Given the rarity of incarceration, repair and the epigastric hernias is indicated for a symptomatic. जर ते इनकॅरिएटेड झाले, जर ते इनकॅरिएटेड, repair and epigastric hernia indicates for the symptomatic patients only. The laparoscopic repair can be attempted, but this type of hernia usually can be managed with a small incision where defect is closed with a interrupted sutures. पुढे
आता पुढे आपण बघणार दॅट इज द अम्बिलिकल हर्निया. मे बी congenital or acquired. Umbilical hernia common in newborns, especially in premature infants. Closure of the umbilical defect common in the newborns, premature infants मध्ये umbilical hernia. Closure of the umbilical defect occurs after the birth. As a muscle of the rectus abdominis grow towards the one another, most umbilical hernia close spontaneously by the 5 years. Can monitor as they will spontaneously resolve. Indication for the repair includes incarceration, symptomatic hernia, failure to decrease the size in the defect and fail to the closure to the will. So यातलं important आहे, most of the umbilical hernia spontaneously closed, common in newborns. In an adult, umbilical hernia forms because of the increased abdominal pressure. Increase in adults. Increase abdominal pressure due to pregnancy, obesity, ascites. Female are at higher risk for this type of hernia than men. Female greater chance than the male in adult. Symptomatic hernia may be followed clinically. However, if the umbilical hernia enlarged in size causes symptoms, incarcerated surgical treatments should be offered. Hernias can be repaired laparoscopically or with a open procedure. Laparoscopically, open procedure. Mesh should be employed for a large defect where a facial edge cannot approach without tension. In this case, mesh should be placed as sublime technique below the fascia and suture in a place prevent migration. Sublime technique below the fascia and suture in place prevent a migration. The patients with a cirrhosis and associated ascites. The patients with cirrhosis and associated ascites with an umbilical hernia. Umbilical hernia pose a significant clinical dilemma. Umbilical defect enlarged in this patient because of the high intra-abdominal pressure associated with uncontrolled ascites. With a severe liver disease, these patients are high risk to the operative complications. Most hernia contain ascites. However, omentum and a bowel may also enter the defect. Given the high pressure, skin breakdown may ensue, leading to the hernia rupture or weeping as well as risk of the spontaneous bacterial peritonitis. Hernia rupture and weeping as well as risk of the spontaneous bacterial peritonitis. All attempts should be made to control the patient ascites prior to the repair. सो आपल्याला काय केलं पाहिजे तर कंट्रोल ऑफ द पेशंट असं, कारण जेवढे जास्त असायटिस लिव्हर प्रॉब्लेम तेवढा जास्त अम्बिलिकसवरती प्रेशर येणार अब्डॉमेनच्या वॉलवरती आणि तेवढ्या जास्त आपल्याला अम्बिलिकल हर्निया दिसणार आहे. त्यामुळे जर असा पेशंट असेल की ज्याला सिरोसिस आहे, ज्याला असायटिस आहे, तर पहिले आपण त्याच्या असायटिसवरती कॉन्सन्ट्रेशन केलं पाहिजे. त्याचा असायटिस कमी झाला पाहिजे, त्यामुळे त्याच्या अब्डॉमिनल वॉलवरचं प्रेशर कमी होईल आणि त्यामुळे हर्निया कमी होईल. आणि हर्नियामध्ये जे पण काही आता ॲबडॉमेनमधले बाउल्स ऑर्गन जायला लागले ते पण कंट्रोलमध्ये येईल. सो पहिली कंडिशन आपली रिपेअरच्या आधी असते ती म्हणजे तुम्ही कंट्रोल केलं पाहिजे असायटिस प्रायर टू द रिपेअर.
Therefore, asymptomatic patients should be managed कॉन्झर्वेटिव्हली विथ ॲग्रेसिव्ह मॅनेजमेंट. सो जे पण काय असिम्टोमॅटिक पेशंट्स आहेत आपण त्याला कॉन्झर्वेटिव्ह मॅनेजमेंट म्हणजेच आपण असायटिसची मॅनेजमेंट करतो. लिव्हर ट्रान्सप्लांट कॅन्डिडेट शुड अंडरगो द रिपेअर ॲट द टाईम ऑफ द ट्रान्सप्लांट. सो लिव्हर ट्रान्सप्लांट कॅन्डिडेट शुड अंडरगो द टाईम ऑफ द ट्रान्सप्लांटेशन. प्री ट्रान्सप्लांट रिपेअर हॅज हाय मॉर्बिडिटी अँड द मॉर्टिलिटी. सो हे पण लक्षात घेणं खूप इम्पॉर्टंट आहे की ज्याचा लिव्हर ट्रान्सप्लांट झाला आहे त्या कॅन्डिडेटला आपण त्याच वेळी त्याची सर्जरी करू शकतो. आणि हे जे पण काय आहे ते आहे असिम्टोमॅटिक पेशंट्स शुड पहिले ते मॅनेज केले पाहिजेत आपण असायटिससाठी. पेशंट्स विथ द इनकार्बोरेटेड हर्निया विथ द थिनिंग अँड द रप्चर ऑफ द स्किन ओव्हरलाइनिंग एरिया ट्रीटेड द एमर्जन्सली. हे तर फुटूनच बाहेर येईल ना ते. The hernias that occur along with arcuate line are known as a spingellian hernia. The spingellian hernia. While the rare these hernia form due to the anatomic weakness of lack of the posterior rectus sheath below the arcuate line. As a hernia develops, peritoneum that passes through the arcuate line will pass laterally towards the external oblique muscle, give overlapping aponeurosis. The most of the patients present with the pain, swelling in the mid and lower abdomen, incarceration is common up to the 20% of the patients. Presents with the non-reducible hernia, given the high rate of the incarceration, surgical repair is usually recommended. Either open or the laparoscopic repair can be performed. The defect is closed by approximately medial and lateral edge of the transverse fascia and the reduced. ते काय म्हणताय तर जे पण काय स्पेजिलियस हर्निया आहे तो असतो अलॉंग विथ द अर्क्युएट लाईन. तो खालच्या साईडला जास्त विकनेस असणारे कारण सगळे मसल्स बॅक साईडला गेले रेक्टसच्या, त्यामुळे तिथे व्हायचे जास्त चान्सेस आहेत. आता पुढे आपण बघणार आहे हे होते सगळे नॉन इन्सिजनल हर्निया किंवा ॲक्वायर हर्निया होते हे सगळे. कंजनायटल पाहिले ॲक्वायरमध्येच हे होते नॉन इन्सिजनल. आता आपण बघणार आहे ते म्हणजे इन्सिजनल हर्निया. इन्सिजनल हर्निया म्हणजे सर्जिकल इन्सिजन. Hernias that develop at the site of the previous abdominal incision are known as incisional hernia. Hernias can develop at the site of previous abdominal incision up to the 20%. 20% of the midline incision will develop a hernia eventually. Vertical incision may have a higher risk of the hernia formation than the transverse and the oblique. हे काय म्हणतात तर वर्टिकलला जास्त चान्सेस आहेत. वर्टिकल इन्सिजन हायर रिस्क than transverse or oblique incisions. The abdominal incision can also higher risk than lower.
abdominal incision have higher risk than the lower incisions. Laparoscopic port sites may also develop a herniation. The etiology of the incisional hernias are the complex. Several patient-derived factors increase the risk of the hernia, including ज्यांना डायबिटीज आहेत, immunocompressant use, obesity वाले, स्मोकिंग, माल न्यूट्रिशन अँड कनेक्टिव्ह टिश्यू डिसऑर्डर यांच्यामध्ये हर्नियाची रिस्क जास्त आहे. Local operative factors may also be implicated, including the techniques, wound infection, and high tension at the time of closure. Hernias can develop up to the 10 years after the surgery, but normally occur in the early post-operative period. Incisional hernia can present as asymptomatic bulge with a severe discomfort. Multiple hernias can be present along the length of incision. The elective surgery should be recommended in the patients who are the symptomatic. Small defects pose a higher risk of incarceration and should be repaired. To improve the operative outcome, patients associated factors including smoking, obesity should be recommended prior to the surgical. So हे काय सांगितलं त्यांनी की elective surgery should be recommended in patients who are the symptomatic. Surgical management of the incisional hernias include either primary tissue or the mesh repair. The hernias can also be repaired via a laparoscopic and open approach. Surgical management of the incisional hernias include either primary tissue and mesh repair. Hernias can also repair via a laparoscopic and open approach आपण करू शकतो. Simple suture repair is associated with recurrence rate. जर तुम्ही सिंपल सुचर केलं तर परत त्याच्यामध्ये रिकरन्स रेट होऊ शकतो. दॅट्स द हाय 54%. A concurrent review of the several randomized controlled trials found that open mesh repair improve hernia recurrence rate when compared to the simple closure. मग तुम्ही काय करा ते म्हणतात की मेश रिपेअर करा. बट मेश रिपेअरचं काय आहे तर त्याच्यामध्ये असतं हायर इन्फेक्शन. सो आपण पाहिलं तर रिकरन्स रेटचा पाहिलं तर रिकरन्स रेट हा सिंपल क्लोजरमध्ये जास्त आहे मेशपेक्षा. आणि इन्फेक्शन पाहिलं तर ते आहे मेशमध्ये जास्त. To reduce the tension at a suture line associated with the primary suture repair, that is the Ramirez described component separation technique 1990. This procedure until dividing a portion of bilateral external oblique aponeurosis, forming a musculofascial advancing flap. The posterior rectus sheath can also be incised, allow up to the 10 cm medial mobilization and a tensionless approximation of the midline fascia. This technique can cause large skin flap and initially high rate of infection. Over time, techniques have been developed to decrease flap formation, decrease rate of incision, surgical site infection, the endoscopic component separation,
can also be used to mobilize a flap with a minimal ischemia and overlying subcutaneous and skin tissue, theoretically decreasing the infection rate. The mobilization of the midline fascia reduces the endoscopic method. मेश सो त्यांनी काय सांगितलं आहे तर हे एक सांगितलं आहे की तुम्ही एंडोस्कोपिक कंपोनंट सेपरेशन करा, त्याच्यामुळे तुम्ही मॉबिलाइज करू शकतो, इन्फेक्शन कमी होऊ शकतं, हे सगळं सांगितलेलं आहे. Mesh can also be utilized as reinforced to the repair overall component separation without mesh compared to the standard mesh repair with respect to the hernia's recurrence, but preclude a risk of the mesh implantation. When a mesh is added, a component separation recurrent rate may be low as the period. Mesh repair has become a standard for elective management, more incisional. So mesh repair become a standard for elective management most incisional hernia. Position of the mesh placement and controversial. Mesh can place above the midline fascia. Bridged across a facial defect underneath the fascia. तर त्यांनी हे केले की प्लेस अबोव द मिडलाइन fascia that is overline, bridge across the fascia that is interline, underneath the fascia subline, within the abdominal cavity that is the underline. So overlie, interlie, underlie आणि sublie. A systemic review found that sublie placement mesh may reduce a hernia recurrence. So, sublie placement mesh may reduce a hernia recurrence and prevent a wound-related complications. Sublie. The sublie technique म्हणजेच underneath the fascia. Sublie technique is performed by developing a plane between a rectus muscle and posterior sheath and affixing mesh in this space, rectus and posterior sheath. Anterior sheath can be approximate if there is no tension. The material used for a mesh manufacturing can be classified into the two classes, synthetic and biological. Synthetic meshes can be a permanent and or degradable, while all biological mesh are degradable. Systemic mesh, permanent and degradable. Biological meshes are the degradable. The permanent mesh is currently made either a polypropylene, polyethylene, terephthalene polyester and expanded polytetrafluoroethylene. Permanent mesh is durable, reliability, low cost. Degradable synthetic mesh including Vicrylic mesh eventually eliminated and loses a structural support, but it does not offer advantages of lower mesh infection rate. Degradable mesh is associated with high recurrence rate, but it can be used for temporary abdominal wall closure. Newer synthetic biomaterial mesh include a gore biofacing, degrades over a longer period of the time and may reduce a recurrence rate, but long-term effectiveness unknown. पहिले काय बोललं आपण तर परमनंट मेश बोललं, त्याच्यानंतर बोललं आपण डिग्रेडेबल सिंथेटिक मेश,
आणि त्यानंतर होता न्यूअर सिंथेटिक बायोमेट्रिक मेश. हे बनलेले होते पॉलिफ्रेनलिन, पॉलिथिलीन, पॉलिएस्टर्स. हे आहेत विक्रिलिन मेश आणि हा आहे गोरे बायो आणि फॅस. त्यानंतर आला होता आपला biological mesh, which is decellularized, collagen-rich, woven human tissue. These mesh are designed to allow a cellular ingrowth, promoting the incorporated and allow host cellular ingrowth, promoting incorporation, the eventual replacement of the mesh with the host tissue. Biological mesh are high cost alternative to the synthetic and degradable mesh can be used to the infected field. However, their efficacy in a preventive recurrence is unclear. Composite products contain two components and are used during the intraperitoneal repair. One side composite mesh, which is placed on abdominal wall side implantation, is made of a typically non-degradable synthetic material and promote the integration of the host tissue. The other side is covered with a synthetic and biological material, allowing contact with the viscera and preventing adhesion formation. These material including a polyglycine, collagen, cellulose, titanic, omega, and a hyaluronate. These alike concern a direct mesh contact with the viscera and may cause adhesion, erosion, and eventual fistula formation. One side composite mesh is placed on the abdominal wall side implantation. Typical non-degradable synthetic material. Promotes the integration of the host cell and covered with a synthetic and biological other side. Allows a contact with viscera and preventing adhesion formation. So हे एक डिफरंट टाईप्स आहे की जे आपण आत्ता पाहिलं. दॅट्स द कंपोजिट प्रोडक्ट्स. वन साईड ही अशी बनलेली, सेकंड साईड ही अशी बनलेली. हे सगळे त्याचे प्रोडक्ट्स आहेत. पुढे आता pore size and the mesh weight are also important aspect in a mesh design. Pore size and mesh weight. Recently, a large pore lightweight mesh has developed. This was initially through a delay incorporated, but that has not been seen a practice. They do not allow theoretically advantages of increased incorporation of host tissue and potentially better elasticity, improves a post-operative pain when compared to the microporous heavier mesh. There are also initial data will suggest a lower rate of mesh infection with use of the large, म्हणजे जेवढे लार्ज पोर तेवढा कमी रेट असणार इन्फेक्शनचा. इनिशियली डिस्क्राइब्ड अ ले ब्लांच्ड initially described by LeBlanc and Booth in the 1993, laparoscopic repair is now a accepted modality for treatment of incisional herniation. Several studies have found that laparoscopic repair have a lower incidence of the surgical site and mesh infection compared to the open surgery. म्हणजेच आपल्याला काय कळलं याच्यामधून, तर लॅप्रोस्कोपिक रिपेअर याच्यामध्ये सर्जिकल साईटला इन्सिडन्स खूप कमी आहे, प्लसमध्ये ओपन सर्जरीच्या रिलेटेड. इट ऑल्सो सीम्स दॅट अ लॅप्रोस्कोपिक रिपेअर अलॉज अ फास्टर रिकव्हरी. लॅप्रोस्कोपिकमध्ये फास्टर रिकव्हरी आहे, लेस पोस्ट ऑपरेटिव्ह पेन. A meta-analysis of the 11 studies compare laparoscopic and the open ventral hernia repair found no difference in hernial recurrence and lower rate of the wound infection. The wound drainage
There was, however, a higher risk of bowel injury in the laparoscopic group. बट लॅप्रोस्कोपिकमधलं काय आहे तर बाउल इंजुरी होऊ शकते. अनदर मेटा-अनालिसिस इज 6 randomized control trial had similar finding. Follow-up in these studies is relatively short and more long-term data is needed to rapid पुढे. Laparoscopic hernia repair is performed by initially placing lateral port of for midline defect and contralateral place port for a lateral defect. Adhesion between the abdominal wall and intestine are carefully taken down. मग ते ॲडेजन्स काढले जातात लॅप्रोस्कोपीमध्ये. त्यानंतर हर्निया कंटेंट अँड hernia contents are completely reduced. The sac is normally left in situ. Once a facial defect is defined, the mesh is properly shaped and fastened over the hernia. The transfacial sutures are placed circumferentially to position the mesh with surrounding overlap. So transfacial sutures आपण देतो त्याच्यामध्ये कारण त्या मेशला तिथे फिक्स करण्यासाठी. The spiral tacks may be placed according to the surgeon preference. Spiral tacks पण देऊ शकतो पण ते preferences surgeonचा. Even more recently, the robotic surgery has been established as another surgical modality in the treatment of the ventral hernias. The theoretically adventure of the improved visualization and articulation instrument may improve outcome, but a cost-effective of the robotic surgery is unclear. Overall, more studies are needed to evaluate the role of the robotics in the vertebral hernia surgery. Although still rare, give the increase in a laparoscopic procedure, पण still आपण काय करतो laparoscopic procedure prefer करतोय. The incidence of the laparoscopic port site hernias is becoming a more common. Given the size of the hernias, there is a substantial risk of the bowel strangulation. Given the size of hernia, substantial risk and strangulation and ischemia. These hernia commonly present a righteous hernia or a hernia containing only portion of the bowel. A recent meta-analysis found that incidence of the port site hernia after a laparoscopic procedure was less than 1%. Patients can present either early or several years after surgery. Risk factors are similar to other incisional hernia. The most common site of herniation is at an umbilical incision, but it may be found elsewhere. In adult, herniation usually occurs in a port that are greater than अडल्ट्समध्ये पोर्टमध्ये सापडतं ग्रेटर दॅन द 5 mm इन द साईज आणि छोट्या बेबीजमध्ये ऑलवेज अंबिलिकसमध्ये सापडतं कारण 5 इयरपर्यंत अंबिलिकसचं हे होऊ शकतं. बट दे कॅन ऑकर इन एनी साईज पोर्ट इन द चिल्ड्रन. Depending on the timing of the presentation, these are usually repaired via the open approach by increasing the size of the skin incision, reducing hernia approximately all layer of the fascia. पुढे त्यांनी एक पॉईंट दिला आहे दॅट इज द म्हणजे लॅप्रोस्कोपी करतो एवढं इम्पॉर्टंट आणि मेश यूज करतो. रेक्टस ॲब्डॉमिनस डायास्टासिस. आता रेक्टस ॲब्डॉमिनस मसल डायास्टासिस म्हणजे 2 पार्ट्समध्ये डिवाईड होणं मधून काहीतरी बाहेर येणं दॅट इज द रेक्टस ॲब्डॉमिनस डायास्टासिस. रेक्टस ॲब्डॉमिनस diastasis, that is the diastasis recti, is an anatomical term referring to the abdominal separation of rectus muscles हे सेपरेट होतात. The lataxi at the linea albumमधून ते बाहेर यायला. Although there is the controversy regarding the normal separation of the distance between the rectus muscle. The distance of the 2 cm is usually considered the abnormal. Distance of the 2 cm is abnormal in the midline of the abdomen. These can either be congenital acquired abnormality. These are not true hernia as a midline fascia is intact, and such a incarceration and strangulation do not occur. Risk factor for the acquired rectus abdominis diastasis include a condition that elevate intra-abdominal
intra-abdominal pressure, including the obesity and pregnancy, as well conditions which weaken the abdominal wall. Obesity, pregnancy, and weaken the abdominal wall, including a connective tissue disorder, prior abdominal surgery. Risk factor of the developing a diastasis recti after a pregnancy include older age and the time of the pregnancy. The multiple pregnancies, recurrent cesarean section, postpartum exercise reduces the risk of developing diastasis. The postpartum exercises reducing the risk of developing diastasis recti. The most patients with diastasis recti can diagnose based on physical exam whether a fusiform bulge usually apparent. This bulge worsen with the contraction of the rectus ring. Bulge worsen with the contraction of the rectus muscle and valvosa minor. If the imaging is needed, ultrasonography can be used to confirm diastasis and rule out a hernia. CT scan can also confirm the diagnosis and measure a distance between the muscle pillars. The rectus diastasis does not require surgical repair. May be improved via the weight loss or the exercise. Indications for the repair include disability of the abdominal wall musculature function or a cosmesis. Surgical repair include both open and the laparoscopic plication of the rectus muscle sheath. Mesh can also be used to bridge the muscle. However, complication rate increase the mesh uses. These procedures do unfortunately have high risk of recurrence long term, introduce a new risk of the incisional hernia. आता पुढे आपण बघणार आहे दॅट इज द रेक्टस शीट हिमाटोमा. हिमओमा म्हणजेच हे छोटे छोटे असणार. द डिस्ट्रप्शन आता डिस्ट्रप्शन ऑफ द वन ऑफ द ब्रांच इन्फेरियर म्हणजे जी खालून आली होती एक्सटर्नल इलियक आर्टरीची ब्रांच ॲज वेल ॲज इनॅबिलिटी ऑफ द टॅम्पोनेड ऑफ हेमरेज रिझल्ट्स अ रेक्टस शीट हिमॅटोमा. तिथे हिमॅटोमा होतं म्हणजे रेडिश कलरचं गोलगोल का कारण इन्फेरियर इपिगॅस्ट्रिक आर्टरीचं डिस्ट्रप्शन झालं किंवा हेमरेज झालं तर. दिस वॉकर्स कॉमनली अराउंड आर्क्युएट लाईन. हे आर्क्युएट लाईनच्या कडेला होतं. वेअर द आर्टेरी अँड ब्रांचेस आर रिलेटिव्हली फिक्स कॉझिंग अ वल्नरेबिलिटी अँड शेअरिंग फोर्सेस. Several risk factors are associated with a rectus hematoma formation via either the proclivity to disruption of the blood vessels or by inability to cease a bleed. Disruption of the blood vessels or inability to cease the bleeding. The trauma to the abdominal wall, including the iatrogenic trauma, laparoscopic trocar replacement, can lead disruption of the blood vessel. Vigor contractions of the rectus muscles, either with the cupping, sneezing, exercise, can include hemorrhage formation. Chronic pulmonary diseases lead to the hemorrhage because cuffing fits. Patients on anticoagulation also present with a higher risk of the hematoma formation. This condition presents with a acute abdominal pain may be mistaken intraperitoneal pathology, including appendicitis if one of the right side. However, in the patients with a rectus sheath hematomas, pain usually increase with a contraction. Upper rectus muscle opposed to the intraperitoneal conditions. In addition, palpation of the mass that does not change during the contraction of the muscle, known as a Faudelgin sign, is also associated with the rectus sheath pathology. Diagnosis should be confirmed via a ultrasound and the CT scan with the intravenous contrast. Obtaining the type and screen hemoglobin and hematocrit, coagulation factor, critical management of the patients. सो आपल्याला इथे काय कळलं एक गोष्ट दॅट इज द फोदरग्रिल साईन म्हणजेच काय palpation of the mass
that does not change during a contraction of the rectus muscle. त्याला आपण म्हणतो palpation of the mass that does not change during the contraction of the rectus muscle, that is the Fothergill sign. Treatment of the patient with a rectus sheath hematoma depends on the hematomatic stability of the patient as well as size of the hematoma. Depends. Hemodynamically stable patients with a small hematoma, stable serial hemoglobin and hematocrits, and normal coagulation factor may be observed. Without hospitalization, hemodynamically stable patient with larger and bilateral hematomas decrease hemoglobin should be monitored hospital setting. With a serial hemoglobin level, the compression of the hematoma and the bed rest. Serial hemoglobin, then compression करायचं त्या hematomas and bed rest. If the anticoagulant and a reversible necessary transfusion of the packed red cell may be required in some situation, patients in a hypovolemic shock should suggest aggressively resuscitation with use of the blood products and treated via the angiographic embolization. Angiographic intervention may also require if the hematoma increase in size. Clinical deterioration occurs. Surgical therapy can perform if angiographic intervention has failed. The surgical treatment is operative evacuate hematoma and ligation of the bleeding vessels. Desmoid tumors, also known as aggressive. Desmoid tumors म्हणजे काय तर known as the aggressive fibromatosis असतात. काय असतात? aggressive fibromatosis. Desmoid tumor are fibroblastic neoplasm with aggressive infiltrative behavior but no metastatic. पण ह्याच्यामध्ये मेटास्टाटिक पोटेन्शियल नसतं बट इन्फिल्ट्रेशन बिहेवियर असतं. दिस ट्यूमर कॅन अल्सो म्हणजे हे इन्फिल्ट्रेट होतात पण मेटास्टासाइज होत नाही, वेगवेगळ्या ऑर्गनला जात नाहीत. दिस ट्यूमर कॅन ऑकर एनिवेअर इन द बॉडी बट कॉमनली ऑकर इन द ॲबडॉमन. एनिवेअर बट कॉमन इन ॲबडॉमिन अँड ॲबडॉमिनल वॉल. Desmoid tumors are rare, usually occur sporadically. They are, however, also associated with a familial adenomatous polyposis, that is PAP, with even greater risk in patients with Gardner's syndrome. Even with a greater risk in the patients of Gardner's risk. Of patients with a FAP, 10 to 15% develop a desmoid tumor. फॅबवाल्यांना मोस्टली होतं म्हणजेच फॅमिली ॲडिनोमॅटस पॉलिपॉसिसमध्ये. आफ्टर अ प्रोफॅलॅक्टिक कोलेक्टॉमी, desmoid tumor becomes a primary cause of the death in the patients with a FAP. Risk factor for the sporadic development of desmoid tumor: previous surgical incision, pregnancy, hormonal exposure, and trauma. Female have the higher predilection for formation of desmoid tumor. Diagnosis can be performed via a core needle and incisional biopsy. Larger tumor size, young patient age, and extra-abdominal tumor location all predict a pure recurrence-free survival. Larger tumor size, young patient, and extra-abdominal tumor, poor survival rate. The gold standard treatment of the abdominal wall desmoid tumor historically margin negative resection with immediately mesh reconstruction. However, more recently there has been controversy as to whether complete microscopic resection is necessary. It is now commonly agreed that while a complete microscopic resection is ideal, complete microscopic resection is ideal.
With the emergence of the adjuvant therapy, a positive margin may not require additional surgery, especially if a resection could have morbidity. There is also some evidence to suggest a period of close watchful waiting. Some tumor appear remain stable or even regress over time. Cohort study 106 abdominal wall desmoid managed initially without surgery. 16% patients went to require a surgery in follow-up period of 3 years. Investigation 29 patients had a spontaneously regression of their tumor over that time. The comprehensive regression their names over that time national comprehensive network now suggests initial operation patients with asymptomatic. Now life-threatening tumor surgery is indicated in patients with symptomatic disease, risk of invasion of the surrounding structure, or enlarging tumor. There may be a role of adjuvant or neoadjuvant radiation therapy. Although the data are unclear and this data, the primary radiation therapy may be an option for patients who are not surgical candidates. There may be also role for systemic therapy, especially if the tumor is unresectable. Option includes hormonal therapy, non-steroidal anti-inflammatory agents, cytotoxic chemotherapy that is doxorubicin, carboplatin आणि इमॅनिबिटिन. हे सगळं सांगितलेलं आहे. तो काढून टाकायचा हाच त्याचा बेस्ट ऑप्शन असणार आहे, कारण तो खूप जास्त स्प्रेड म्हणजे इन्फिल्ट्रेट होऊ शकतो म्हणून सांगितलेलं आहे. रेडिएशन थेरपी पण आपण यूज करू शकतो. अदर abdominal wall tumor. Various tumor may also be found within abdominal wall, including the lipomas, neurofibromas. The surgical resection recommended for the symptomatic. कधी करायचं? Recommended for the systematic and enlarging lesions. Abdominal wall malignancy exceedingly rare and include several histological subtypes of sarcomas. Dermatofibrosarcoma, protuberance, and squamomas and melanomas. Workup abdominal wall tumor include a core needle biopsy and excisional biopsy. If the tumor is small enough, the magnetic resonance imaging and the CT scan with the IV contrast should be utilized to define local extent of the disease. हे काय दिले त्यांनी? abdominal wall lipoma दिलेलं. MRI is preferred as modality provide more detail on extent of disease. The chest CT should also be obtained to rule out a pulmonary metastasis in high grade of the tumor. Rule out. The chest X-ray may be sufficient to stage tumor that is low grade, given a lower risk of the disease. Surgical resection is mainstay of the treatment for non-metastasized disease. For most soft tissue sarcoma, 1 cm margin is usually sufficient, but 2 cm margin may be needed for dermatofibrosarcoma protuberance. The tumor of the superficial abdominal wall should be resected with underlying fascia, which may require use mesh to prevent abdominal wall laxity and the hernia. Given the rarity of this tumor, the efficiency of the adjuvant and neoadjuvant, the chemoradiation is unclear. The adjuvant or the neoadjuvant therapy, may be recommended in patients with large, greater than 5 cm high-grade tumor. Some centers administered neoadjuvant radiation therapy to patients with high-risk tumor to monitor response. Chemotherapy may also use in certain situations. If a tumor involves underlying viscera
in block resection may require. Primary closure may feasible, but prosthetic mesh use in setting of the bowel recession may be required. Options for the abdominal wall closure after recession include absorbable and biological mesh reinforces the myocutaneous flap reconstruction.